Nkanini preaching point, Nkanini preaching point, ipha Cape Town, ize ngaphambili. Qaba bathandekayo, xesha limkile. Ngokuzithoba okukhulu ngibulisa otata befundisi ndibulisa omama befundisi ndibulisa omama abakhulu ndibulisa otata abakhulu
ndibulisa ulutsha, ndibulisa uSunday School, ngokukhethekileyo ndibulisa osotheko abasemva kwam, uTata uNkathu. Lo uthetha apha ngumama Mtshele osuka eCape Town, ongu-preaching point. Tata uNkathu, le preaching point isikelelekile ngenxa yakho, ngoba siyaqala unyathela siyithi preaching point kodwa kuzogqotywa wena. Ina something eyithethayo ebomini bethu. So yazi xa isithi incwadi yama-Efese ethi iyasivuselela eluthandweni, ithetha ngoluthando lusemva kwam. Nalo uthando bazalwane emva kwam. Siyi-preaching point singo-last born baseKapa. Niyamazi umntana omncinci, that's why kukho le ntshukumo ingaka ushukuma amazulu kuba kaloku ngu-last born. Niyamazi u-last born umntana omncinci. Tata uNkathu, le nto uyiuze ungajiki, uze uhlale unje. Yi-challenge uba ngumfundisi ayontwana. Funeka uthandazile ingesuki imessage. Ungayihlazi Assemblies of Christ, uhlaze nabafundisi, ngoba abafundisi sebebizwa ngendlela ezimbi. Kodwa ndiyayazi into kokuba asibabo bonke, zimbinana, kodwa xa kuthiwa abafundisi bakwamoya kuqukwa wonke umuntu. Ndiyayazi into kokuba asibabo bonke abakamkela uYesu bafuna ukwamkeliswa uYesu ngokutsha, baphinde babhaptizwe ngokutsha. Mama uNkathu, yonke into ixhomekeke kuwe. Uyathandazelwa umyeni, aze athi xa esezawuma phambi kwabantu ungene kuThixo mama, ngoba imessage izawutshintsha ngoba wena awuthandazanga. Siyevana mama? Tata uNkathu, okwesibini, ayomali yesishumi umzalwane ozonikela kanti une-agenda aza kuyo abe ngathi ngumzalwane ebandleni onikelayo kanti akazanga mnikelweni, akagqotywanga. Uze kubani kuwe? Uze ngantoni? Ngesishumi. Uyayazi loo nto? Yenye yezinto eyi-weak point ebawisayo abantwana bakaThixo, ngoba bakhona abantu abangathi bayanikela kanti akezanga kuloo nto, unenye into engaphaya. Uzuzilumkele ke mama, zinto zozithandazela ezo, ungene kwamoya, ungene ngotata, ngoba njengoba engumfundisi nje akangomfundisi yedwa, ungumfundisi ngawe. Utata uyakwazi ukuwa mama ewiswa nguwe, ngoba uthi se emile apha angayigqithisa imessage kubantwana bakaThixo, agqithise enye into. Kanti uba uyahlala mama, uthi xa utata ezayoshumayela ungene kwamoya, ungene kwa-fasting, enzela uba utata xa ezawugqithisa imessage apha aphilise abantu. Angathi xa elapha utata uNkathu azobetha abantu ngezwi, ngoba abantwana bakaThixo batheni? Balambile, bafuna ukuthini? Bafuna ukuguquka. Ngaloo mazwi mama, ndiyanamkela, ndiyavuyisana nani, ndiyanamkela ngama-Efese chapter 4 verse 2. Singo-last born baseCape Town, esingu-preaching point, siphethe le isuka ezinhliziyweni emazantsi, uThixo andise apho nithatha khona kwenzeke. Siyanithanda kakhulu. Tata uNkathu, ungajiki. Olancumo kumama othethe ngoncumo kuwe, oncumo lwakho lunenye meaning, and indlela osamkele ngayo yesterday awuyazi amazwi wathethileyo wena. Wathi wathetha ngothando, wathi ubukho benu uThixo nicela into kokuba nitshintshe kube yenye into, nitshintshe Assemblies of Christ. So ngaloo mazwi ndizobulela ngale enkosi. Nkosi nisikelele. Masibulele preaching point nganini, masibaqhubeleni izandla, masibaqhubeleni izandla, masibaqhubeleni izandla onke lamabandla, siqhubeleni izandla. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siyavala ngoku, sizayibuyisela inkonzo kusasa. Sawunika usingaye utata umfundisi uNkathu nomama umfundisi uNkathu beze ngaphambili bazokwenza i-reply
and word of thanks. Mandinibulele nginginya elapha eye yandimamela bathandeka xa ndinqanda ninqandeke xa ndisithi hlalani phansi nihlale phansi xa ndisithi phakamani niphakame ndiyaxolisa kondimoshileyo bathandekayo ibingezo intentions zam. Hallelujah, ndiyabulela intsebenziswana kakhulu esisebenzisane ngayo ngaske siqhubekeke senze njalo siyazi ukuthi sakha umzimba kaKristu. It's not about ujubisa, it's not about ibandla elithile, it's about umzimba kaKristu. Sawuphakamisa ke utata umfundisi uNkathu nomama umfundisi uNkathu bese ngaphambili benze ireply nevote of thanks. Emva koko sicele hallelujah tata wethu tata umfundisi umbama asivalele ngomthandazo. Amen. Befundisi ndibulise lonke ibandla ndibulise omelwane ndizibulise ifamily zasekhaya zombini zikhona zombini ndibabulisa ngothando. My beautiful sisters, thank you for your support. I know it was not easy. I have no father. My other sister, we are in the kitchen. Thank you, Abulela. Sisi, wasekhaleni yanphekela. Thank you very much, Abulela. Thina ke sile family kwaNkathu asikwazi ukuthi sibulela ubani nobani. Specification sibathanda bonke abantu, but today ziza kuba khona ke the nominations to thank you. Ndiyabulela kakhulu ngenhliziyo yami yonke ndivile kuthethiwe. My mother from Inyo 11, thank you Nkosi unifundisile. Uyithetha ngesixhosa ke le ndawo uthi aziveli ezindawo kumuntu ongumama. To my other half, my mother, a lady, asithwali nje siyakekela. Thank you Nkosi, woman of God. God bless you. Thank you. I love you all. Love you all. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Anjikaniv. Hallelujah. Amen. Hallelujah. When God has done something for you, you ought to lift up your voice and thank him. And awukwazi ubulela uThixo ungaviwa ngumuntu osecam kwakho. Funeka uzazi you are not thankful enough. Hallelujah. Amen. The devil tried to stop this day.
Hallelujah. Umalume uthi ndandihle sibhedlele ndimncinci. I didn't know that. But people came to my home looking for me, thinking that I'm on a wheelchair. Dine operation lapha esinqeni. I was not supposed to walk. But God made me to walk so that I can speak to you. Uthi umalume zange ndathi kuye malume andiyazi loo nto. Ndithi bhuti ndisatshona namhlanje, and I'm not gonna change because I know why. Uthethe emva nguyomkhulu uGordon Ngathu. Igama lakhe lesixhosa nguNdyebo. Umnina wakhe igama lakhe nguPhindile because kuphindwe indyebo. Elesingesi yanguRichard. Emvani kwakhe kwavalwa ngenye indoda elayo igama kwathiwa nguDouglas, but elesixhosa kwathiwa nguMongezi. Utata ondizeleyo biologically does not know me. Uzondazi ndina 18 years ndifuna ukoluka, and I wanted to know this man. Not because ndingenayo utata. God blessed me with 3 fathers, and there they are. Uthi uGordon xa shumayela ngenye imini uselecta istatement esasenziwe to advertise iPinut, idrink eyayidla ngoselwa kakhulu. Ithi xa iadvertiswa, if you don't know Pinut, you don't know nothing. Uthi in his preaching, I'm sure no one than 8 years old then, but I can still remember. He said, if you don't know Jesus, you know nothing. It doesn't matter how educated you are, but if you don't know Jesus, you know nothing. Uthi umnina wakhe ngenye imini ayingomntu ufana thethe. He's a very brilliant man. Ustrict kakhulu. Kubo bobabini, if you see indlela endiyimela ngayo into that I believe in, noba ningaba 100 nivumelana ngayo, uba kum ayiyo, I'm not gonna agree with you. Kaba bantu bathathu uthi Monde, when I'm in this car, it's my sanctuary. So uzufana umvethetha ekuchilela iBhayibheli, but he's a very spiritual man. Uthi, when I'm in this car, it is my sanctuary. It's my time. Kungekho bantu. I use it as a time for me when I travel to speak to God. And that is what I do even today. My car is my sanctuary. I had an accident the other day. Just after I finished praying, yangena imoto kumngemva ndizihambele and betha ngemva ndaphuma etaleni. And I took a decision that day when I got out, abantu becima ndodzakela ndabangena nix isitulo ebendihleli kuso sophukile, that today le moto yenkosikazi imoshakala akazuba nanto yoya emsebenzini. I'm going to buy another car. Because no challenge is going to stop me in my journey. Ndiphuma kwezazandla bantwana basekhaya.
This is the day ebendiyibawela because ndifuna nindazi apho ndisuka khona. Bandifundisile. Expensive shoes. Mna benganxibi kwaPepe ngoba endikhulu. I used to wear Obali, Pirikadin because of those men. Courage. I was taught by the youngest. Umongis. I used to be beaten up when I was growing up. Ndingumntu obugwala. Wayetrain ijudo, ungamboni ngoku ebanjwe sistrong. Waye strong kakhulu. Anthathe camkwendlu ekhaya kwaKhwinca. He will teach me i-throws zejudo. Awugqiba ndixelele ntoba zintanga zakho eziya. Go and fight for yourself. And laa nto yandifundisa okokuba apha ekubomini xa ndidibana nezinto akufuneki ndoyike nje. I must learn to stand for myself. They made me. And I've been waiting for this day. Because imali andinayo, it will never be enough for me to thank them. Because what you see today, it's because of their sacrifices. Bengomalume, but they never treated me like umchana. I was their son, and I'm still their son. Pha ngabani nawo bama baya bonke. Akhona abangekhoyo uchuma ongakwazanga bakho because he was trying to book flights because of ubusy waphela ubooka late, he couldn't be here. Chuma akekho pha. I wish he was here. Babone bephelele. Uthi xa nisoluka uGordon. Monde ndizawuthetha amazwi athethwa nguCharlton utata. Ementa mkhulu. Malume. Didibene eBhayi. Ngendlela endava ngayo uCharlton uba wayenjani. Ndazodibana nendoda efana noCharlton. Ngokwazizwi. Alkota iBhayibhile angayijonganga. Ahambe nayo from verse to verse, from verse to verse. And he trained me ufika kwami kule nkonzo. Nguye lo bethetha apha. Go to him and ask any verse at any given time. He will tell you that we say. Abanye nawo bam uthi umalume xa nisokoluka ndizawuyalwa pha. Uthi ndizawuthetha amazwi awathethwa ngutata mkhulu. Uthi ndifuna ujonge kum. Don't look at anyone. Look the way I walk. Uhambe ngolhlobo ndihamba ngalo. Not any man can say those words. Umuntu othetha lo mazwi ngumuntu oqinisekileyo ngendlela ahamba ngayo. Ndifuna nindazi uba ndiqonqwe phi. Ndizodibana nani nje. Now, those are my brothers. In your journey, from today going forward, look at me. You won't lose sight, because there is a man above men in Tlakwam. That is God, who gives me wisdom. Echenini yami. Uthi ecaleni kwenu ninamakhosikazini abanincedisileyo to raise me. They played exactly equal parts. Ndiyababulela kakhulu. Because bebenothi ngumtshana lo, why nizawubenzela into enje. Izindlu zabo bebezishiya nam when they go for vacation, because they know I will never steal.
they know they will never find anything missing in their house. I thank you. Omakazi bama bababini, when I started to work, nguye wandifunela umsebenzi wami wokuqala. Ndafunda ukwenza curtain. I can go to your house and pull your curtain ndikuxhomele kakuhle ndikufakele kitchen track because of that work. Kuza kwami esipoliseni ndifakwe ngilowa kwa Pep Stores. Ndingene ndipakishe isihlangu and I came out a manager, second in charge. And they all played a role in building me. I thank you. Umamabo umakhulu Mahlathi nomamam uMandisa abasekho. When I went to school, I was praying to God that they be present here today. But uThixo akathandanga ngolo hlobo. But umakhulu gave me something engenaze ndiyifumane naphini. Before asweleke wathi kum ungaze mntanami umshiye uThixo. I will stand for God until I die. To you all assemblies of Christ, ndicela uba lidini. If there are divisions, ndicela uba lidini to bring you together. If there are divisions, ndicela uba lidini to bring you together. Tadundaba, I will go to East London. Tadumbama, I will go to Cape Town. Fusunum Church, you know I will go to your house. Tamkul, I'm going to go to your house. Fundis, I'm going to go to your house. Preaching point, I'm coming. Ndifuna nindikhumbuze. Ndifuna sibambane. Silanda abangekhoyo apha. Abuye uYesu athi kuthi sonke well done. Sawuzama ukhawuleza. Umfundisi uJubisa bamba bamfundisi. Umfundisi uJubisa lo bemapha. Umama wakhe okanye umakhulu wakhe sesishiyile wemuka. Ngoku ndisesikolweni bendinganayo iaccount yakwa Capitec. Imali yokuvula iaccount yakwa Capitec ndayinikwa ngumama uJubisa. Uthi umama uJubisa, I'm on my first year. Go and open an account for the day ozawuordinwa ngayo. Uthi umama uJubisa, every month ndizakunika imali uhambe uyoyifaka. Ufake imali accountini yam until the day she died. Nihleli apha nje kwelo holo kunje kumama uJubisa. I know why she's like this. Before aswele kumama uJubisa waxelela thina sobabini that uzawuhamba.
But thina sobabini, we must make sure that we stand for evangeli. And we vow to do that. Sizayizama ngamandla kaThixo. Okwesibini, unkosikazi wami lo. Senzekile izinto before esikolweni, ndafumana awards, ndathini. And I didn't say anything about my wife. And people were asking, why? Angathethi abulela unkosikazi wakhe. And I kept quiet. I never answered anyone. Because I knew and I spoke to God that I will only speak ngonkosikazi wami on the day I'm ordained. When I was studying, bendimshiya ebhedini ngo-9 o'clock ebusuku and study until 6 o'clock in the morning. I-awards esikolweni andisifumenanga nje. My last year and the year before my last, all my subjects dispersed a distinction. And she enjoyed that. Mhlawumbe omnye umfazi ngepakishe wemka ngenxa yale ndoda ijongene nencwadi nalo Thixo wayo. But inkosikazi yami stood and supported me. I know wherever I am, she's praying for me. Ndimthanda kakhulu, apho ndihamba khona uyayazi. I want to go with her wherever I go. Kuphela kumuntu okwaziyo umelana nami enkanini lo. Andivumi lula. But amen ndide ngiqonde hayi thithile lo mfazi. Makhe ndikhobe kule game. Sizawubheka kude. Ndicela befundisi bam phe emabandleni enu nindibhalele amagama onke abahlolokazi nephone numbers zabo nindinike. Inkosikazi izabafowunela, sizawunikela thina sobabini kubahlolokazi bonke be the Assemblies of Christ. Nifuna uyazi secret to success, suyithunga ipokotho yakho. If you want to be successful, ipokotho yakho makube lula ukungena kuyo. Please bafundisi ndicela. This is my pillar, she's my everything. Senza uyeka. Before ndibheke emabandleni, kwamadoda amabini ndiyeza apha emabandleni, kwamadoda amabini angakhonzi at the Assemblies of Christ. Ayeza tamkhulu. Awakhonzi the Assemblies of Christ. Ndihlala nawo phe estradweni.
abantu bathetha izinto ngoNkathu athi uNkathu wathi wavusa ibandla wathi anikathethi mna andiyazi xa sele likhona lo bandla bazawuthetha ntoni bengxamile nje because impendulo kaloku isuka ngenhla. I listen to authority. Naba phakla khona lungapha ngutata uFelem, my best friend. Unkosikazi wakhe ngumama uFelem. Nanku yapha. Ngokusebenza uSathana ufune ukusahlula. Konzakala unyana wakhe pha iyadini kum. Wakhwela etraileni laphequka wabetheka. Kwafuneka abheke esibhedlela. Yambethe enhliziyweni lonto. Asathetha. Kwanyanzeleka ndisebenze ngaphandle kwakhe. Ndathi uyaxoka uSathana. I'm very fit for him. Yaya kuye sathetha. Kangakwazi uqhubekeka nokungaxoli ngenxa ye relationship yethu. Uzinikela ngento yonke yakhe, ngemali yendlu yakhe, ngento yonke. He was going up and down for lo msebenzi. Akango wase the Assemblies of Christ. Ecam kwakhe uMr Lolo akukudalanga ndimazi. Unyaka uphelile ndimazi. Noba siya kuwesibini noba ngunyaka onento ndimazi. Ndimthanda kakhulu. Uthe apha andizuza ngemoto yam. Apha uzandinika imini Cooper yakhe. Ndize ngayo apha. Uphangela kwaTwiza. Ngiyabona ezibhotini. I didn't spend a cent. Ubhale i-email ndihleli kunye naye. Wathi ndizobhala i-email bhalela iboss yam. Wayibhalela i-email ba umfundisi wam. Uthi umfundisi wam uyaordeyinwa. Ndicela amanzi. Those are the things that I teach. Xa ndihlangene nabahlobo bam. Phaya umfundisi uMali kumalume wakhe. uThixo ndidibanise naye ibirthday yakhe la endlini yakhe mina ndingayazi kanti uThixo uyondibeka kuba ndivule usuku lwakhe le birthday yakhe and he's been with me ever since. I cannot thank you enough. Kukho umama ohleli pha wapha eHaichu eZwide umama uMhlanga. Hayi bendingamazi yena mina ndandisazi umyeni wakhe ibichomi yami umyeni wakhe. Ixhego utata uMhlanga osishiyileyo kule period le COVID. Ingeyo COVID ke phofu. Unisapota kakhulu la mama. Akathanga umyeni wakhe awutshona andilahla. Ndikhale ekuseni namhlanje wayezitafile ziyashota. Sikhona ziyexayo. Wasuka eSamastrand wabaleka wazaba wakhupha itafile enkonzweni yakhe wazisa. Lastly before nze enkonzweni ecam kwakhe ngumama uBasket, umama umfundisi uBasket. La video beniyibona inam ini-inviteayo ndiyenzelwe ngila mama. As programs uzenze zayi-30 I didn't pop out a cent. At the Assemblies of Christ ndifike inhliziyo yami yaxola.
unkosikazi will tell you, ndandla ngophuma endlini yam ndiyokhangela inkonzo endizawukhonza kuyo, ndiye ndingene ndikhonze ndiphume ndibuyele endlini ndithi ayikabiyo, ndihambe ndiyongena kwenye inkonzo apha eBhayi, ndayotsho kwaOmothoso phaa eLilini nguye, ndangena phaya yaqhuba isevisi, ndaphuma ndathi ayikabiyo. Ndifuna indawo ezandihlanganisa noThixo. Ndadibana nala maxhego andazisa igama elingaphezu kwawo onke amagama, othi ubuhlangene nawo igama likaYesu Kristu awuliqondi kakuhle, athi sicela ukuhlale phansi sikucacisele. Futhi umbamba jabulela tata, uthi xa uzawuza kule ordination uthi andizi ndedwa, ndizaliqwala ibandla lam lonke, nizongena. Jabulela kakhulu mfundisi, Thixo anisikelele. You don't know into eniyenzileyo. Preaching point bamba ngazo zosibili madoda. Ambulela uThixo ngani okuba njengebethetha umama, as young as you are njengebandla, but you mobilized and made sure that you get here. Dadudam Futswam how straight uthethe into hlobo ilula. Yeah, jabulela dadam kakhulu, because ufika kwami apha nonke ndamkele ngokufanayo, ndaziva ndisekhaya ngoba abazali bami bekude, wathi ayavakala loo nto. Jabulela futhi usomthunzi oko endikhangela. Ngiyabonga abazalwane baseKapa bonke from both branches oko bethetha nam until today. Jabulela ngokukhokela kwenu. Futhi unomtshatsho jabulela dadam. Xa thetha nawuhleka nonke, kodwa you will never forget what he said. Ibandla lakho tata ungeke uhlele endlini yakho, bakufutshane kakhulu pha kumalgoa. Hey, hayi ndicela unibulela individual, ndihlangene nani, sanibulela njengokuba apha phambi kwabantu, but ndifuna uthetha naye. They became my brothers. Yeah, ngenxa yokhokela kwakho mfundisi, ngiyabonga. Jabulela tamkhulu, la msebenzi wawuqala i-living room yakho, undibiza uthi mandize neBhayibhile yam ndihlale phambi kwakho. Awugqibekanga, uyaqala la. Jabulela ngemfundiso zakho kakhulu.
tancu andiyazi noba kutesini tancu ushithi sithi tancu before befundisi bam nomama abasecaleni kwenu ndiyababulela kakhulu omama befundisi kakhulu because they've supported you but ndandawufika esipilweni zenu sometimes bathi take over bagqithena lapha kuni ngendlela abanithande ngayo. Ndiyabulela bomama befundisi kakhulu. Ndiphansi kwalo tata uPastor D Tony, yeah, athi uEthias Xathetha athi the big Tony, no, Pastor Vessels moderate the big Tony. Ndiyabulela xa bendithe ndifike ebandleni lakho awandibhekelisa because ndisuka kwibandla likamkhulu wakho but wandamkela wahamba nam until today nonkosikazi wakho bamba ngazo zibini. Ndiyabonga kakhulu tata, ngaphandle kwakho this whole thing wouldn't have been possible. Keep doing it nakabazemva kwami, ungapheleli kuwo. Bulela mama, continue this support. Mina ke mfundisi sizawubhidana sometimes, hayi sizawubhidana mfundisi, kodwa singindingalwi soze ndilwe nawe because ndiyakuthanda ucacisa sometimes into xa ingekangeni apha kum, but rest assured ndizayibamba wayicacisa and I will pull it with both hands. Ungadinwa ke ndini, ungadinwa ndini, kuba xa ndingayiqondi ndikholwa kuyiqonda. Bazalwane nonke njengoba nihle lapha, in closing ndiyanibulela kakhulu. Thixo anisikelele ngokuzapha but asigqibanga. Lo uhlela apha nguNwabisa Nkathu, uliwele, iwele lakhe liseDurban, alikwazanga uza apha, belisanda ufumana umsebenzi, alikwazanga, umntana kamamam. Kuqala mna kumama kuzuthobela nanke apha ephakamisa izandla, akho mntu phakathi kwam naye. Emveni kothobela ibe ngamawele. I had to leave school because wayengena yena e-technical. Ndathi mna andizugqibezela lo nyaka wami wokugqibela, ndambiza uthobela, ndajonga apha into mawuyenze for mna, ndiyaphuma esikolweni, ndicela ubheke esikolweni and make sure that you pass. That will be your payment for leaving school on my third year. He went to school. He didn't fail. He did exactly what I asked him to do. After that, we made sure that sister bethu babheke esikolweni. uThixo wenza okokuba xa ngenamali ndibe nayo, xa ndingenayo imali abe nayo, until they are finished. And that is not something ebesiyithethe ebantwini. That is my pillar. My brother, you are my pillar.
Jabulela fundi. Sonke singabantwana bakaMandisa. Today we are all graduates. Jabulela. Kukho abefundisi ke kuthiwa ngojunior. Junior pastor. My brothers in crime. Endithi uba ndiyababiza noba baphi bazayeka loo nto baze kum senze loo nto funeka yenziwe. Haleluya. Jabulela. Jabulela. Tatutofu mfundisi wam. Jabulela. Bulela nonke abefundisi abakhoyo apha. Thixo anisikelele. Lastly ndivale ngonkosikazi ne mandiyeke. Lastly, mhlawumbi kukho into engalungiyo in your life. Mhlawumbi kukho into edilikayo that is important ebomini bakho. We've prayed singabefundisi. We've prayed singabazalwane that when this day comes onke lo maqhina aqhawuke. Ngemvumeni bafundisi, I will call everybody. If you saying ufuna umsebenzi, if uthi umtshado wami awukho right, if abantwana bakho abakumameli, if things are not going right for you, I will give you an opportunity to come and stand here. Ndifuna ukubonisa what God can do. This is not just an ordination. It is an appointment for you kunye noThixo. Uthi uYesu xa thetha nabantu ababemlandela, if you're gonna walk with me, you must know that there will be a cost. Xa uzawuhamba noThixo funeka uyazi there will be a cost. Uba uzawuzama usave ubomi bakho uzabuluza. But if uzawuyeka ubuluza ubomi bakho, you will gain it. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Ngizawucela abefundisi bami ngozithoba bazapha ngaphambili. Ndicele kodwa uzawushunyayela. You know your situation. Mna uThixo undibonisile okokubuthembakele. Abona usister wami lo nthetha ngayo ngekho ya. Yaphangela. I told her that ugqiba kwakhe i-degree yakhe anjalo bayinto i-masters zakhe. Uthi bhuti kudala ndapply. Dade hayi kaloku wawuthe uzawufunda ube ne-doctorate. Then when you are 30 years, ufuna i-30 years ithi fika ube une-doctorate. Then after 30 years uqalisa uphangela. Ebe celebrate i-30th year birthday nge-28th of February this year. On that day I said to her, ixesha lakho lophangela lifikile ke ngoku. Yonke le minyaka ubumane usithi ufuna umsebenzi xa ungathi ukwi-break bingekabi lo xesha. Ndathi on the 28th of February this year, that now is the time. God is going to answer. Wathi ndibheka kwi-interview ndathi go and take that job ngegama likaYesu. Ndafowuna ekuseni ndathandaza ndiphuma ndisimoto kudrayiva wam ndathandaza endleleni ndabiza yena kwakho into etshilekayo uba mandithandazele yena, and I prayed on my way and back. Ndangena endlini xa ndingena ekamireni yam apha ezantsi kwebhedi kwakhala ifowuni. Xa ndiyijonga ucebisi
yayiphakamisa wathi bhuti ungene SMS ndiqeshile jonga ke ungaphazami ucimba umonde unamandla okwenza izinto hayi ungaphazami I just have faith in my God nguThixo ozawukhulula impilo yakho ndicela simene ngenyawo cela befundisi nize ngaphambili Angilutho Tenda ngaphandle kwakho whatever if ufuna uthandazela if there's sickness in your body for anything just come and stand here. We will pray for you. Su Jesu angilutho ngaphandle kwakho angilutho
bawela ingqokoqo babedla ngosho ndandisakhula. Ya ndifuna kanye xa ukule mood so that nizondiva kakuhle. Bomama base House of Praise. Bazali bam. Ndivile imithandazo yenu. Nihlale ninjalo towards us. Ndanibulela kakhulu from the bottom of my heart. Ndanibulela ngongatshintshi athi umfundisi xa thi yenzani ngolhlobo nilandele lona. Family yakwangathu will forever be indebted to you. Thixo nisikelele kakhulu. To the worship team, guys, you did what I wanted. Ndanibulela kakhulu. Thixo nisikelele. Umfundisi uMpama uzawuza ngaphambili azovala lo mzuzu ezayo inkosikazi izawu announce nje ba xa sisuka apha kuza kwenzeka ntoni na. Bazalwane nje kancinci isithandwa sami besizalwa last week ndalibala no 27th ndalibala nokuthi happy birthday ngenxa yokuconcentrate kulo msebenzi. So ikhona ke inyama esiza ke sitsho nje phandle necake wamkelekile Angilutho apha sekwakho mina angilutho Manixolise bazalwane kwixesha elincinci. Okokuqala mandibulise kwinkokheli nomama nabo bonke abazalwane abakhoyo. Amen. Ndifuna ukungenela indaba yangomso. Ngomso sabe siseMotherwell apho umfundisi uKatu akhonza khona. Amen. Sigqibezela ke lenkonzo namhlanje. Asiyongena service yapha sigqibezela namhlanje. Amen enkosi. Inkonzo ingena kusasa ngo10 bazalwane. Asisophuma late kuba kukho abantu bakude. Kodwa siyangena ngo10 iyaqhubeka. Amen bangane. Masifane namehlo. Bawethu thandekayo egameni lenkosi Yesu mongameli wethu ekungeneni besicela wena nangelixesha ke somandla phakanyisa ubudumo siphakamisa ukubonga ngomsebenzi omkhulu kangaka wena nguThixo owadala amazulu nomhlaba uzibonekalisile nakulo msebenzi wakwaNkathu sithe Nkosi mzali sithe Nkosi ngosithoba ufefe nothando lukaThixo ngahlala phakathi kwethu sonke kude buyiKristu Nkosi yethu. Amen. Gaitola isolo kungayithola yanqoba zonke izinto kanti yini Umfuna bona batho ngabakuwo bobabili emibazi. basuka